Rimchaksoa ia gitalgipa angni ia video-na. Demna na·simangni demand ka·anina anga da·alo na·songna video-ko tariaha. Na·song video-ko skip ka·gija niangbo unode na·song ma·sina gita man·gen mo ripengrang. Bang·a manderang angna comment ka·ataha. Garo to Hajong translate ka·bo ine agana. Unigimin anga ia video-ko na·songna anga kan·dike tariaha. Demna na·song niaibo na·song ma·sina gita man·gen. Ripengrang mo video-ko skip ka·gija na·song niaibo. Da·o anga video-ko start ka·angna. Hai an·ching bajalchi re·na. Hai an·ching bajalchi re·na. Ai ami bazar jang. Ai ami bazar jang. Ripengrang ma·sijagenchimode reverse ka·e nitaibo unode na·song ma·sina gita man·gen. Baju na·a angni bostuko nokchi ra·angbone. Baju na·a angni bostuko nokchi ra·angbone. Homas mola jinis ghor bai niya ja. Noko mande dongama anga chi ringna amenga. Noko mande dongama anga chi ringna amenga. Ghorni man ase moi pani khawa chai. Ghorni man ase moi pani khawa chai. Na·a mi cha·jokma. Na·a mi cha·jokma. Toi bhat khale. Toi bhat khale. Na·song name nibo ripengrang uno ma·sigen ne. Na·a cha ringjokma. Na·a cha ringjokma. Toi cha khale. Toi cha khale. Iarangan mo ripengrang name nibo. Na·a dokanchi re·angbo. Na·a dokanchi re·angbo. Toi dokan bai ja. Toi dokan bai ja. Nang·ni nokdango baita sak donga. Nang·ni nokdango baita sak donga. Tola ghorni koijon ase. Tola ghorni koijon ase. Nang·pani mai biming. Nang·pani mai biming. Tola babrala ki nam. Tola babrala ki nam. Anga da·al kam ka·e nengjok. Anga da·al kam ka·e nengjok. Moi aji kam kore horan lagise. Moi aji kam kore horan lagise. Hai bi·sarang re·barim anga golpo agangen. Hai bi·sarang re·barim anga golpo agangen. Ai sawagila moi golpo kobo. Da·alde sal ding·a. Da·alde sal ding·a. Aji lot gorom. Aji lot gorom. Da·ode ripengrang na·song ma·siengenok ine anga chanchia ripengrang. Mo nimna badiaba angni Garochi agananirang mistake ong·genchimode angko kema ka·pachina ripengrang mo. Banoba angni aganani gualanirang donggenchimode ba mistake ong·genchimode angko kema ka·pachina mo ripengrang. Anga aro changgipinoba anga ia indakgipa video-ko anga tarina gita chanchigen. Aro ian anga na·songna kan·dikesan da·alde tariaha ripengrang mo. Animina na·song ripengrang angni video-ko namnikgenchimode like ka·e, share ka·e donpachina. Aro skanggipa angni video re·bagenchimode angni channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe donpachina. Mo na·song gital gital notification-ko man·sona gita. Demna ripengrang, na·songna anga ianiko aganenga. Mo subscribe ka·na gualpanabe, like ka·na gualpanabe, share ka·na gualpanabe ripengrang ne. Demna da·alni video-de iasan, nisoenggipa sakantikon mitela.